Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Lendi le 15 Zanvye. Dan nouvel ozordi, en group 20 ners i swiv formasyon ki pou ed zot pli byen akonpanny e siport bann nouvo ners. I annan serten dimoun ki pe reste Berjaya apre leksplozyon le 7 Desanm ki pe dir ki gouvernman pe demann zot pour sorti dan lotel akoz zot lakaz in pare. Nou al lo bann detay aprezan. Pour premye fwa, bann ners ki annan leksperyans pe swiv en formasyon ki annan pour bi ed zot pli byen akonpanny e siport bann nouvo ners. En group 20 ners sorti dan diferan sant lasante in konmans sa formasyon bomaten ki pou ale pour 2 semenn. Depi lannen pase, Minister Lasante in adopte pratik servi bann ners avek leksperyans pour siport bann ki nouvo dan sa profesyon. Zot in vwar sa neseser pour ede donn plis gidans ek sipor bann ners ki'n fek antre dan servis. Mon ti fer en small survey avek sa bann newly graduates pour nou regarde ki zot santi letan zot in sorti NIHSS, letan zot in antre, zot pe fer sa tranzisyon pour antre dan servis. E en bon pe ti eksprim zot mekontantman akoz zot santi zot napa ase sipor e zot rankontre en bon pe challenges letan zot dan service area. Alor, nou bezwen fer bann progranm avek bann ners eksperyanse e bann ners osi ki deza annan serten nivo akademik pour kapab gid sa bann newly graduates. Pour fer sa sistenm pli efikas, pour sa lannen zot in vin avek en progranm formasyon ki'n kree espesyalman pour prepar bann ners avek leksperyans e donn zot tou bagaz neseser pour kapab akonpanny e donn sipor bann ki nouvo. Premye group pour swiv sa formasyon i 20 ners ki sorti dan diferan sekter e sant lasante otour Mahé. Bi se pour evantyelman annan de ners dan sak sant lasante e ward ki'n fer sa formasyon, kot zot pou osi vin konman en sipor adisyonnel, pa zis pour bann ners nouvo, me osi ners etranze ki travay avek Minister Lasante e osi ners ki'n retourn dan servis apre en pe letan an deor. En dezyenm group, anviron 20 ners, i ekspekte swiv sa formasyon an Out sa lannen. Serten dimoun ki pe reste Berjaya apre sa leksplozyon le 7 Desanm kot CCCL Petit Paris pe dir ki gouvernman pe demann zot pour sorti dan lotel akoz zot lakaz in pare. Dapre lenformasyon, komansman sa mwan ti ankor annan nef fanmir ki ti pe reste dan 15 lasanm kot sa lotel. Kitson Bamboche i enn parmi sa bann dimoun, i dir nou apard li, i osi annan lezot ki pe ganny demande pour sorti dan Berjaya Beau Vallon Bay. Nou pe ganny dir pour nou sorti, i annan dimoun ki'n pas anler Petit Paris, in get nou lakaz, nou lakaz in pare. Me selman letan nou pas kot nou, nou menm, oubyen letan nou call laba, nou lakaz pa ankor pare, oubyen konmsi i pa pare sa ki zot pe dir nou. Sanmdi, apepre dan bann 11 er, 11 er kek koumsa, mon ti pe travay. En sel kou, mon ganny en call dan mon travay. Mon pa'n tro apersevwar non sa dimoun, selman i dir mwan in ganny direktiv pour li dir mwan, pour dir ki avan midi, fodre mon sorti Berjaya, or else, gard ki pou vini pour tir mon bann zafer, pour met anba kot resepsyon. E sa i pa mannyer ki nou, nou ganny welcome la dan sa landrwa pour nou ganny en fason sorti koumsa. OK, e petet eski ou pran kontak avek bann dimoun konsernen letan ou ganny aprose dan tel fason, petet akont nou en pti pe ki mannyer? Yes, well, mon pran kontak premyerman avek mon manman, mon pe demann li konmsi mannyer, i dir mwan i a pran kontak ek bann dimoun, mwan osi mon pran kontak avek Msye Philippe Monti. Apre, zot in asize, zot in diskite, zot dir koumsa, OK, lakaz pa ankor bon, zot a tenir nou bay Lendi, konmsi Lendi, mon a reste la ziska Lendi, be la ozordi Lendi, mon sipoze tourn kot mwan. La zot in call kontrakter, zot in call Philippe Monti, zot dir koumsa lakaz pa ankor bon, Lendi ozordi, e Merkredi ki lakaz pou bon. Konpran mwan? E la, ki bann dernyen kominike ki ou annan la? La, bann dernyen kominike, mon pe espere kekfwa la 10 er, bay taler midi, 11 er, kekfwa mon a ganny en call kot gouvernman lokal parey, son Sanmdi kekfwa zot ava dir nou sorti, or zot ava donn en leksplikasyon akoz ziska la mon pa ankor tann nanryen. Akoz la an se moman sak in fini pakte pour mon mont kot mwan. Konnen akoz mon pa ti anvi vin la mwan. Se mon ganny mete la pour le moman akoz mon lakaz in andomaze, pa nou ki'n andomaz nou lakaz tou. ok? Akoz mannyer nou pe gete pli ale, zot pe montre ledwa lo nou, konmsi nou ki'n fer ariv sa sitiasyon. Non, mon pou temwanny en keksoz, yer swar, konmsi letan mon'n mont kot enn mon dalon ki pe reste la, li osi en zabitan Petit Paris, en fiy, son madanm i dir mwan koumsa demen, si zot in dir mwan sorti demen, sorti. Akoz sa kalite presyon ki zot in met lo sa bann dimoun, sa bann dimoun in bezwen kit sa lotel, konmsi kit sa lasanm lotel, minwi diswar zot vini, zot tir dimoun dan lasanm lotel, e dimoun bezwen saroy zot sak, zot annan pti piti tou sa bann dimoun. E zot ti ankor la menm zot, zot lakaz in kraze, ankor domaz, zot in bezwen bouz dan en lot lasanm, en lot fanmir ki pe reste la ansanm ek zot. E sa i en deal ki pa normal. E mon pa ti a fodre mwan osi mon vin ganny tire par fors, akoz mon pa'n ganny mete par fors anndan, konpran mwan? E lo kote Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, nou'n demann zot en interview lo sa size. E zisteman, an se moman, i annan enn nou zournalis ki laba e zot pe koz lo sa size e zot kapab swiv sa dan nou bann prosen bilten. E se avek sa nouvel ki nou ariv alafen sa bilten milye lazournen. Pour bann prosen bilten an Kreol, 7 er lo Radio Sesel e 8 er lo SBC tanto. Pas en apremidi agreab.